Tom, sini. Sini, buru, sini. Buru, buru, buru. Nah, nama lu siapa? Gua minta duit. Duit, duit, duit. Minta duit. Uncap, om, nggak ada duit. Umur lu berapa? Berapa umur lu? Ah. Uju, ulu, uju, ulu, uju. Hah? Uju, ulu, 70. Ih, oh, iya, nih, berapa ini? 1, 2, 3, 4, 5. 5, itu 5. Oh ini berapa ini, om? Ini berapa ini? Wah, lu anak gede. Bodoh amat. Itu apa? Itu bodoh amat. Ambil sepedanya. Cang, Cang, lama bet. Bikin kopi kemana nih? Jadi main kagak sini. Bubar hebat. Berisik banget gue, kenapa pergi sih lu? Bersihin dulu. Lama bet lu, Cang. Nah ini gua ngopi kagak niat sambil ngopi. Tuh, lu mah ngasal sih. Buru dah, Cang, main. Main catur lama bet. Jangan-jangan. Marah-marah mulu. Main, udah buruan. Udah gue jalan lu. Iya, gue jalan ini ah, lu kagak sabar banget. Oh, no. Kagak jelas banget lu. Udah situ. Iya, itu. Nih, kenapa lu? Sekak. Ah, Cang, Cang. Ya, ngeribet ngusuk gua. Sekak, Bri. Sekak dong, Cang. Ya kali nggak sekak. Lah, gua kabur. Ya iya, udah kabur, Cang. Lah, gua makan. Bagaimana sih ini gua? Cang, Cang. Wah, gua kira kopi. Kenapa jadi kaki gue nih, Cang, yang lu jatuhin? Apa sih jadi kaki? Maaf, gua nggak tahu nih kopinya ada di situ. Itu apaan ya itu ya? Pri, sapi itu, Pri. Nggak tahu gua, Cang. Ini kenapa sih? Ah, rusuh banget bocah. Coba lihat. Kenapa sih siang-siang berisik banget? Ya ilah nih bocah, dia lagi. Oh, kenapa sih lu lihat lu? Kenapa sih ini bener bocah? Emang, gue sebel banget ah, ilah lu. Bener banget jadi bocah, buset. Kenapa sih lu ah? Ganggu ya lu, siang-siang main catur juga lu. Enak lu? Enak, hah? Dasar emang buset. Aduh, bang lu. Wih, capek ambil, capek ambil. Nama siapa duit lu diambil? Di mana? Eman, oh, eman. Diambil dulu. Goceng buat begadang gue. Cang, no kali no orangnya. Iya, no. Oh, ini kali. Iya. Oh, itu mah Bang Jun, Bang Jun. Sini Bang Jun, sini bentar. Bang. Iya, Cang. Gue, Cang. Aduh, salaman lagi nih gue nih. Gini Bang Jun, gue mau nanya nih, monyong-monyong. Ngapa sih ah? Ini juga orang tua. Ngapa dia ngomong-ngomong? Ya iya, ngomong kayak gitu ya. Ngomong-ngomong, duit ponakan gue lo ambil nih Bang Jun. Hah? Yang itu, yang mukanya cemongan, ponakan lu, Cang. Lah ini orangnya. Mana sih udah Bang Jun, balikin udah duitnya. Iya, Cang. Udah aja, cepet. Iya, Cang. Berapa? 5.000, Cang. Enggak bohong, Cang, temuannya tuh ambil lu, semuanya tuh uangnya. Buat lu udah mampun. Bohong buat lu. Bohong banget lu. Masuk. Kompor aja lu jadi orang. Semuanya, oh. Sini. Ini tukang bohong, Cang. Ini Cang anak baik nih. Jujur banget nih, jujur, Cang. Berantem apa Bang Jun sama gua? Berani banget lu, itu ponakan gua Bang Jun, masih lu palakin juga duitnya. Gua nggak tahu itu ponakan lu. Makanya kerja udah kerja, jangan maaf orang mulu, kerja sama lu biar punya penghasilan, jadi nggak maaf-maafin orang. Iya, gua minta maaf, Cang. Bisa pergi lu. Lu kecil-kecil, tukang bohong banget lu. Oh, lu berani sama gua? Hah? Berani sama gua, berani sama gua. Oh, hapus dong. Oh, om, gini aja, om. Gini dulu, om. Om, makasih om udah nonton, om. Om jangan lupa buat subscribe, buat like, sama buat komen, om. Semoga om cepet bahagia, om cepet nikah, om semoga om. Ore, om, semoga bisa buat beli sepeda baru nih, om. Ya udah, dadah, om pulang dulu ya. Dadah. Om pulang ya. Dadah.